Ceyda biz yarın işe gider miyiz? Hayır yok yağmadı, bir şey yağmadı Beylikdüzü'ne de. Biraz böyle 2 dakika yağmur çiseledi. Dedim dışarı çıkayım yine durdu. Celim camdan izlerim karı falan. Bugün izin aldım, erken geldim eve. 20-30 santim falan dediler abi, anlamadım ki. Okullar falan da tatil edilmiş. Sıcak falan şarap yapar, meyve falan aldım, hazırlık yaptım da. Tutturamıyorlar abi artık. Pek çok ilde yağdı da işte burada tutturamadılar. Herhalde gideceğiz yarın kalkıp. Boşuna da kar lastiği taktık. Otoban tıkanmış. Anladın mı? Biraz var. Biraz daha yağsaydı. Ha, gece yağar mı bilmiyorum. Yağsa da benim için önemli değil. Dururum, sabaha kadar doldururum. Ay yok baba, ne yağması ya. Yok anca bu gece don yapar. Yağmura çevirdi, yağmura. Kaçtım şeyin altına, binanın altına bekliyorum. Ben biraz fazla anlam yükledim galiba. Gökten kar yağsa bize.